STAE distribui ona boletin votu no materiál ba eleisaun órgaun suku ne'ebé sei akontese iha loron 25 fulan ne'e. Iha tersa ne'e, STAE distribui boletin votu no materiál eleisaun órgaun suku ba suku 18 husi munisípiu Aileu, Baucau, Ermera, Lautém, Manatuto, Manufahi, Viqueque no Rewa, ne'ebé mak sei realiza eleisaun suku iha loron 25 fulan ne'e. Ohin dia 21, entrega materiál sira ba para transporte hela ba munisípiu sira, dia 24, hodi sira distribui ba iha sentru votasaun hamutuk 70 iha aldeia 70 ne'ebé mak iha. Ida-ne'e nu'udar ba pasu prosesu ida ne'ebé maka ita hala'o iha prosesu eleisaun ninia laran. Momentu ida ohin ne'e, momentu ida ke importante, tanba ne'e liga ho materiál sensitivu sira ba atus de eleisaun. Ami hein katak materiál sira-ne'e parte hotu-hotu kuidadu ho di'ak, i hodi to'o ba fatin sentru votasaun sira para realizasaun eleisaun ba suku 18 ne'e bele la'o ho di'ak i la'o ho susesu. Tuir kalendáriu ne'ebé mak iha, eleisaun primeira volta sei hala'o iha loron 25 fulan Janeiru. Karik la iha kandidatu xefe suku ne'ebé manán maioria absoluta, sei hala'o fali votasaun daruak iha loron 10 fulan Fevereiru tinan 2025. Konsellu Suku sira sei hasoru malu iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2025, hodi akompaña apuramentu finál ba rezultadu eleisaun xefe suku, deside kona-ba rekursu ruma no fó sai rezultadu finál. Karik akontese votasaun daruak, sei hala'o reuniaun foun iha loron 11 fulan Fevereiru tinan 2025, hodi akompaña apuramentu finál no fó sai rezultadu. Konsellu Suku sira sei hasoru malu iha loron 5 fulan Fevereiru tinan 2025, atu hili lia-na'in no reprezentante juventude sira ba Konsellu Suku, karik la iha segunda votasaun. Bainhira akontese votasaun daruak ba xefe suku sira, eleisaun ba figura sira-ne'e sei hala'o iha loron 21 fulan Fevereiru tinan 2025. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.